argyfwng mwyaf sy'n wynebu'n byd ni yw'r ffordd i ni wedi camdrin cread Duw. Ac wrth gwrs i ni fel Cristnogion, mae gyda ni reswm ychwanegol, mae gan bob bod dynol reswm da iawn dros gefnogi'r ymgyrch yma, sef mae ffolineb noeth yw parhau fyw fel agyrydyn. Ond mae gyda ni reswm arall. Cread Duw yw hwn. Cread Duw i ni wedi bod yn ei ddiflwyno. Ac felly, wrth gwrs i ni, nid yn unig ffolineb yw'n ffordd ni o fyw, ond cabledd. A mae'n bwyd i ni sylweddoli hynny. A mae'r 3 cham yn Sir yr Hinsawdd yn rhoi llwyfan yn ystod 2021 i ni gyfrannu i'r drafodaeth gyhoeddus, i ni wneud rhywbeth ymarferol fel unigolion ag fel eglwysi, ond hefyd llwyfan y gallwn ni adeiladu arno fe i'r dyfodol. Dyw'r argyfwng yma ddim yn mynd i ddod i ben yn ystod oes unrhyw un sy'n gwylio mae ofn. Mae'n mynd i fod yn argyfwng parhaol. Ac felly mi fydd adeiladu'r llwyfan yma eleni yn rhoi cyfle i ni wneud mwy dros y blynyddoedd i ddod.